Ada kisah kawan ulun. Bukan ulun berkisah kawan. Bila kada bujur kawan dona berdusta. Orang ini menyekolahkan anak. Anaknya sekolah SD, bulik menggarung menangis. Oh ja abahnya kenapa ikam maka menangis? Bakalahi bahai. Kenapa bakalahi jabahnya? Sekolah itu mencari kawan bukan cari musuh. Kenapa bakalahi ikam? Inya bahai salah aja. Makanya kulawan. Cuman ganal inya kalah kok. Oh ja abahnya kada boleh bakalahi. Tapi inya salah. Walau inya salah jabahnya kada boleh bakalahi. Bagus nasihat abahnya. Menasihati orang harat. Anak tadi menurut saja. Sekalinya minggu berganti minggu, bulan berganti bulan, abahnya pulang bakalahi. Pasal peranggan tanah nang di sebelah mengakat. Kada mengaku bawakan din perang panjang. Sasah si din. Anaknya bulik sekolah SD. Kapung anaknya, abah jangan bakalahi bah, jangan bakalahi. Oh ja abahnya kada bisa inya mengambil lembat tanah kita. Kada boleh bahai, tapi nya salah aja abahnya. Walaupun nya salah bahai kada boleh abah bakalahi. Apalagi abah nang salah. Oh ja abahnya siapa bapadah? Abah semalam bapadah. Ngintu kakanakan ja menang tuha boleh hai jesidian. Noko ngalihnya orang sombong nih. Ada kwa dirunding nih. Ada orang tuha. Orang tuhani picak. Kalau pian kada mengerti picak, buta. Mau kada mengerti buta, kada melihat. Mau kada mengerti melihat, buta. Mau kada mengerti buta, picak. Jam 10:30 wabillahi taufik kae lagi. Gampang aja ceramahnya dibuli-buli kakan habis waktu. Berjalan malam membawa colok. Kalau pian kada paham colok, lampu. Mau kada paham lampu, obor. Mau kada paham obor, colok. Mau kada paham colok, lampu. Ada banyak ada modal ceramah itu selesai. Berjalan malam membawa lampu, membawa colok, membawa obor. Lewat di hadapan kekanakan yang sedang jaga malam. Ujar kekanakan, "Nek, kai hagina papian membawa lampu ngintu." Pian tuh tarang siang aja kada melihat, apalagi dia colok ngintu. Mahihirangi lubang hidung ni ajar. Buang aja ke parit. Oh janin itu menjawab, ulun sadar aja bahwa lampu ni kada menarangi ulun, tapi paling tidak jasidin pemberitahuan kepada orang banyak ulun ni sedang berjalan. Amun pian berkendaraan jangan dilanggar aku jasidin. Amun aku becolok masih dilanggar, bungol ikam jasidin. Berarti bujur orang kalau maka jangan mudah menyalahkan ambat orang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu jamaah yang ulun muliakan, utamanya kepada para habaib, tuan-tuan guru, wabil khusus guru kita, Guru Ahmad Murni, guru kita Al-Ustadz Kiai Ruhuddin, beserta guru kita Al-Ustadz Hasanuddin,
beserta tuan-tuan guru yang tidak dapat saya sebutkan satu persatu, beserta tokoh-tokoh masyarakat, pembakal, para imam, pengurus masjid, dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan malam ini yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya saya sampaikan kepada pimpinan. Terima kasih atas kesediaannya yang telah memberikan waktu dan kesempatan kepada saya guna agar supaya dapat mengisikan dalam rangkaian acara peringatan Haul Syekh Muhammad Saman yang diadakan pada malam ini. Insyaallah mudah-mudahan acara yang kita adakan ini, peringatan Haul yang kita adakan, mudah-mudahan menjadikan sebab Allah turunkan tambahan rahmat kepada kita semua. Amin. Allahumma amin. Ma'asyiral hadirin, tuan-tuan guru yang mulia, seorang sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sahabat Abdullah al-Antaqi rahimahullah, kata beliau, khamsun hunna min dawa'il qalbi. Ada 5 macam perkara yang dapat dijadikan obat hati agar hati kita ini tidak bersarang penyakit hati yang membahayakan. Penyakit hati yang membahayakan, kata Nabi, ada 3 macam. Allah mewahyukan kepada Nabi Musa bin Imran, inna ummahatil khataya salasun. Sesungguhnya sumbir-sumbir salah itu ada 3 macam. Kalau yang 3 ini ada pada kita, selalu tersalah mengambil langkah. Yang pertama, al-kibru, punya penyakit sombong. Sombong itu batarul haq wa ghamtun nas, menolak kebenaran yang ada, meremehkan orang, suka mahahapak orang. Orang sombong itu berbahaya. Iblis itu asalnya ibadahnya luar biasa. Punya murid, muridnya malaikat. Kita mana ada bisi murid malaikat sehebat apapun kita. Paling ada bisi murid buntat, kadang masuk kadang kada. Kalau keluar malam terus bentot, bila ada pendapatan ya bengking. Hendak malaikat ada harapan. Iblis itu sebelum dilaknat namanya Azazil. Cuman karena merasa sombong, asalnya kata guru kami Al-Maghfurlah Ki Ahmad Subki Mashhadi Pekalungan, beliau mengarang kitab ratusan, menerjemahkan kitab Ihya Ulumuddin. Itu alimnya luar biasa. Malaikat Israel ini, kata beliau, suatu saat melihat amal hamba Allah ada yang bercahaya sampai ke aras, tapi pada akhirnya akan dilaknat oleh Allah. Maka para malaikat takutan kalau ini amal malaikat yang sampai ke aras, karena malaikat ini beramal bujur-bujur. Ada sanggup kita mengimbangi malaikat beramal, tapi hujungnya dilaknat. Datanglah kepada gurunya. Siapa gurunya? Azazil. Minta didoakan supaya kaum malaikat ini kada dilaknat.
lalu dia berdoa untuk para malaikat, jangan dilaknat. Tapi inya kada ada berdoa untuk dirinya karena dia merasa aman. Maka itu sehebat apapun kita tidak boleh merasa aman dari azab Allah, kada boleh. Sejelek apapun kita kada boleh putus asa mengharap rahmat Allah. Jangan kalah dengan orang bekabun. Orang bekabun tuh kada pernah putus asa. Maka kita mengharap rahmat Allah, jangan putus asa walau banyak dosa sebelumnya. Orang bekabun tuh ditanamnya nyiur habis mati dimakan babi, kada putus asa, tahun dudi tanam din pulang. Habis matian karena banjir, tahun dudi tanam din lagi. Habis matian karena kemarau, tahun dudi tanam din pulang. Akhirnya si din nang menanam matian. Orang bekabun sampai mati kada putus asa. Maka kita mengharap rahmat Allah kada boleh putus asa, tapi kada boleh merasa aman, karena itu bahagian bunga-bunga sombong. Lalu diuji oleh Allah, diciptakan Nabi Adam, diletakkan nurnya Rasulullah di belakang Nabi Adam asalnya. Tapi pada akhirnya Nabi Adam minta pindahkan ke hadapan. Lalu disuruh menghormat Nabi Adam, tapi iblis kada mau karena merasa lebih hebat saja. Maka itu sehebat apapun kita, kada boleh kita merasa sombong, do kada boleh. Orang sombong do biasanya suka menyalahkan orang. Kadang nang disalahkan belum tentu salah. Ada kisah kami waktu di Makkah tahun 2005, kawan menukar buku di situ. Ada Bahrut Dumo, kitabnya Lautan Air Mata. Karena yang tadinya ibadahnya mantap, hujungnya kasihan. Apa tidak lautan air mata? Maka kada boleh merasa aman kita hidup. Selalu mengharap rahmat Allah, selalu takut dengan keadilan Allah. Namanya kitabnya Bahrut Dumo. Di situ diceritakan ada orang Tuha. Orang Tuha ini picak. Kalau pian kada mengerti picak, buta. Mau kada ngerti buta, kada melihat. Mau kada mengerti melihat, buta. Mau kada ngerti buta, picak. Jam 10:30 wabillahi taufik kayak lagi. Gampang aja ceramahnya, dibuli-buli kakan habis waktu. Berjalan malam membawa colok. Kalau pian kada paham colok, lampu. Mau kada paham lampu, obor. Mau kada paham obor, colok. Mau kada paham colok, lampu. Ada banyak, ada modal ceramah itu selesai. Berjalan malam membawa lampu, membawa colok, membawa obor. Lewat di hadapan kekanakan yang sedang jaga malam. Ujar kekanakan, "Nek, kai hagin apa pian membawa lampu ngintu? Pian tuh tarang siang aja kada melihat, apalagi colok ngintu. Mahihirangi lubang hidung ni ajar. Buang aja ke parit." Oh, janin itu menjawab, "Ulun sadar aja bahwa lampu ni kada menerangi ulun, tapi paling tidak jasidin pemberitahuan kepada orang banyak ulun ni sedang berjalan. Amun pian berkendaraan jangan dilanggar aku jasidin. Amun aku bercolok masih dilanggar, bungol ikam jasidin." Berarti bujur orang kalau. Maka jangan mudah menyalahkan ambet orang. Orang sombong tuh inya kada mau disalahkan. Menyalahkan orang ketujuh, tapi bila disalahkan kada mau. Ada kisah kawan ulun. Bukan ulun, berkisah kawan. Bila kada bujur, kawan kena berdusta. Orang ini menyekolahkan anak. Anaknya sekolah SD, bulik menggarung menangis. Oh, ja abahnya kenapa ikam maka menangis? Bakalahi bahai. Kenapa bakalahi jabahnya? Sekolah itu mencari kawan bukan cari musuh. Kenapa bakalahi ikam? Inya bahai salah aja. Makanya kulawan. Cuman ganal inya kalah kok.
Oja abahnya kada boleh bakalahi. Tapi inya salah, walau inya salah jabahnya kada boleh bakalahi. Bagus nasihat abahnya. Menasihati orang harat. Anak tadi menurut aja. Sekalinya minggu berganti minggu, bulan berganti bulan, abahnya boleh bakalahi. Pasal peranggan tanah nang di sebelah mengakat. Kada mengaku bawakan din perang panjang. Sasah sidin. Anaknya bulik sekolah SD, kapung anaknya, abah jangan bakalahi, bah jangan bakalahi. Oja abahnya kada bisa, inya mengambil lembat tanah kita, kada boleh bahai, tapi nya salah aja abahnya. Walaupun nya salah bahai kada boleh abah bakalahi. Apalagi abah nang salah. Oja abahnya siapa bapadah? Abah semalam bapadah. Ngintu kakanakan dia menang toha boleh hai jesidian. Noko ngalihnya orang sombong nih. Ada kwa dirunding nih. Bila inya salah, inya mencari salah orang. Nyaman bakawan salahnya. Orang bilang, uja orang cil, itu di leher pian tuh ada panau. Ada komelak lagi. Betah-betah panau tabelnya. Kada melihat pangsidin. Tadi dulu orang melihat. Kada kau mailak akhirnya mencari salah orang. Aku je lumayan bepanau. Tetangga sebelah rumah aku dah 6 tahun berkurap dah. Artinya apa? Jelek aku masih ada yang jelek lagi pada aku. Kalau aku kan cuman panau. Tetangga aku berkurap lagi. Kalau panau kan cuman merusak pemandangan. Kalau kurap kan sungguh mengganggu lingkungan. Apa kada terganggu menyebagai jabul? Kada aman banyu, kada betutup. Berarti hebat aku masih, itulah orang sombong. Orang sombong nih gengsian. Ada kawan ulun bercerita juga. Orang gengsian nih sangsara. Orang kalau kada tahu betakun. Mun kada bisa belajar, kan gampang. Ada orang Banjar berjual itek. Yang hendak menukar orang kita Jawa. Jadi jurang Banjar itek kang. Jurang Jawa iki lanang opo wido. Itek laki ka itek bini ka. Orang Banjar kada paham. Maju embetnya paham. Itek kang. Iki lanang opo wido. Jurang Banjar bisa ai kangai berenang cuman kada lejo. Maliset kalau lain yang disorong, lain yang dijawab, itu tuh orang sombong dong. Orang sombong nih bisa sangsara. Ada kisah pulang. Kawan dia berkisah, ulun dia diampun kisah. Ulun mengambilnya kawan aja. Orang ini orang kampung, hendak ke kota, hendak makan nyaman. Tuhuk dia berdiam di kampung duit banyak. Tulakan ke kota menginap di hotel nang serba mewah. Nang pakai nang anu tuh na pakai remote tuh. Ulun semalam mula-mula masuk ke hotel nang pakai remote tuh. Gair banget ulun. Ada takurong di dalam. Sekali ulun napa julun nih kayak KTP besusuk. Ulun ambil lain. Sekalinya dicabut mati. Lampu mati, TV mati, AC mati. Ya kok kenapa makamatian nih? Kucucok pulang, hidup pulang. Kenapa kok kayak bentuk ke kamar nih? Ada santri kami alumni, ini ambitku kisah nih, kisah nyata di Tembilahan. Ini beliau pernah ke Tembilahan guru kita nih, guru UAS. Di Harmoni guru pas lurusan Masjid Al-Huda tuh. Nang asalnya ulun menginap di penginapan nang murah. 65.000 semalaman, kebetulan penetiannya tuh orang kuat ambilinya ulun. Guru kada boleh nginap di sini. Harus pindah penginapan cari nang bagus. Uji ulun kada usah. Ulun di sini aja. Guru kalau kada mau pindah kami kada mau budikan. Ya aku mengalihi banget nang Tuhan diurus. Nya mahadang pakai mobil Proton di luar sudah anak buahnya. Paksa bangkot. Suruhnya pilih hotel nang pakai sapam tuh. Kotaku ini nang paling murah hotel di situ 500. Tadi 65 juga. Dem hati ulun sayangnya ai duit 600. Cakap tukaran kecindul ha dapat 6 imbir.
hendak banget aku ganti duit aja kayak itu. Sekalinya mencabut mati, ku panggil alumni itu, ya kok kenapa nih itu setai remote jar, bila pian keluar ambil tarik lawang mati semuanya. Karena bila hendak masuk gisikakan di lawang pulang, bila berbunyi ngek hanya dibuka. Oh kayak itu pang julun nih masuk ulun ke WC kedingat betakon julun berimut kan berturang nih juga julun kalau berimut kan bisa membuka. Allah segagah ulun nih nata kurang di WC. Apa kata dunia? Kalau orang jelek tak kurang wajar-wajar lah. Orang bilang ulun ini mirip Afgan. Di mana aja? Di Sumatera gin bilang mirip Afgan. Orang Riau sana bilang kayak itu. Kaltim bilang begitu. Kalimantan Selatan gin begitu. Sampai ulun ini kada sadar. Kalau ulun ini gagah kada sadar. Kau panggillah santri ulun, coba pang julun lihat mana nangaran Afgan tuh, putarkannya videonya di dalam mobil tuh. Sekalinya Afgan bernyanyi pakai kacamata agak berlubak-lubak pipinya. Judul lagunya Kehilangan Cinta. Ulun perhatikan dasar mirip juga. Akhirnya ulun masuk ke WC itu, kada ulun kancing rapat lawangnya. Ulun kalangi awan betis. Jako 6 remote kau kada berfungsi lagi. Sekalinya hendak makan di restoran. Kan kalau makan di restoran Kang Harat tuh kan kada ditanya mau minum apa, ndak. Makan apa, ndak. Itu warung di pinggiran. Kalau restoran disodorkan menunya. Ada di situ catatannya, ada harganya, cuman bahasa modern. Sidin orang kampung kada paham. Ada nang makanan capcay. Nang apa jadiin capcay ini? Ada minuman bandrik. Ada suah sidin agak mirip budrik hane di sidin. Jadi ujian nang laki ikam memilih umanya ay. Kan masalah sarapan pagi kan urusan bibinian. Dipilih oleh nang bini, ada di situ tulisannya patrijal. Dikira nang bini ini kue terbuat dari agar, asalnya nutrijal, diulah kue menjadi patrijal. Asluhu nutrijal suara patrijal. Ujasidin masan patrijal 2 porsi. Sekali nang keluar acar timun 2 piring. Orang kan hendak betakon. Janang bini beba kita sarapan acar timun ini. Janang laki barang sudah terlanjur hantam dihantam. Paling sakit parut jisidin. Masuk ke WC pepayahnya. Daripada kita membulikakan gengsi, orang sombong. Sekalinya nang bini talingok sana, langok sini mitih yang berturang. Orang di sebelah ada orang berat. Makan roti 2 piring laki bini han bang jisidin. Tuh sarapan pagi roti itu. Oh jangan laki napa ngarannya. Kita kada tetamu mencari anak betakun gengsi, kita ketahuan orang kampung. Oh jangan bini kada usah khawatir, itu urusan ulun. Dengarkan inya, bila inya habis apa nang dipintanya dengarkan. Sakalnya kada lewas orang barat tadi manggil, pelayan ja. Mur 2 piring. Minta 2 porsi, mur 2 porsi jisidin. Han bang ja. Dia takan, napa nang datang? Soalnya datang roti 2 piring. Han bang nyaman nai. Rupanya mau ada roti mur. Pasan bang jisidin. Nang laki jo bungol banget. Pelayannya laki mur 2 porsi. Sekali nang datang pas acar timun pulang. Rupanya mur itu artinya tambah lagi. Inya wajar lah roti, inya makan roti 2 piring, minta tambah roti datang. Awak makan acar timun, minta tambah 4 piring acar timun. Bulik seminggu behiraan di rumah. Makanya kita kada boleh sombong. Coba lihat sahabat Umar bin Khattab. Sahabat Umar bin Khattab tuh orangnya berani luar biasa. Sahabat Nabi pernah jadi panglima perang. Iblis saja kada berani dengan sahabat Umar. Dalam kitab Risalatul Mu'awanah ujar Nabi, kalau iblis itu tahu sahabat Umar ada di satu tempat, inya memilih tempat nang lain.
tapi tawaduk luar biasa. Sahabat Umar tuh suatu saat mengadakan pengajian, mungkin taliwat lawas, ada nang sakit parut, makanya ulun di mana aja kada mau lawas ceramah, paling 45 menit wabillahi taufik kayak lagi. Apalagi amploknya udah dijulung bedahulu mana tadi tewas dijulung bedahulu. Taliwat lawas ada nang sakit parut, menahan kantut. Tohok sidin menahani kantut, alhamdulillah berhasil. Bekantut kada bersuara, tapi berbau. Baunya nih terhambur sampai ke penciuman orang banyak, sampai ke hidung sahabat Umar. Jauh sahabat Umar, siapa nang bekantut nih? Ayo sana keluar. Jangan di pengajian kada baudu, nang batal baudu sana aja sidin. Nang bekantut pucat sidin. Hendak keluar ketahuan kawan. Kantutnya baunya kada bagus. Dalam fikih kalau kita bekantut berbau sunat kita memicik hidung berdahulu. Biar orang kada tahu kalau kita nang bekantut begitu. Mun orang sibuk micik hidung kita kada tahu orang kalau kita. Kaina mau ketahuan orang di mana aja bekantut orang hafal dah. Ulun suah makanya jangan bekantut berduaan. Kalau kita berdua nak bekantut ditetahan. Ulun suah berduaan, sekalinya berbau katam buruk. Jelas lainnya yang bekantut berduaan. Jadi ulun di mana aja orang rame bila ada bau katam buruk tadi, ulun nang Tuhan pulang bekantut. Makanya ditutupi. Hendak kada keluar sahabat Umar sarik. Akhirnya sahabat Ali menegur. Ya sahabat Ali, hai sahabat Umar, baiknya jangan disuruh keluar nang bekantut aja. Keluar beretaan. Bauduk beretaan kita masuk beretaan biar kada tahu siapa nang bekantut. Sahabat Umar menerima saran sahabat Ali. Ujar sahabat Umar minta maaf ulun lah awan nang bekantut tadi. Ayo keluar beretaan. Ini kalau kada putih hati kada bisa meminta maaf ketika orang beulah salah awan kita. Obatnya ada 5. Yang ketiga, yang kedua, penyakit hati nang berbahaya wal hasad. Kena penyakit dengki, kada nyaman melihat orang nyaman, melihat tetangga bertukar TV garing seminggu, melihat tetangga bertukar kulkas sasak napas, melihat tetangga bertukar nang mobil menukar nang motor mati kada ketahuan. Itu orang hasad. Orang hasad itu kurang menyadari bahwa rezeki kada pernah tapa huruf, jabatan kada pernah tapa huruf. Sehebat apapun kita kada bisa menembus pagar takdir Allah. Ini nang calon-calon tadi, nang berdirian tadi, tidak bisa melawan takdir Allah. Kalau ingat takdirnya menang, menang aja tuh. Kada bisa kada. Allah punya aturan kayak apa aja kita berusaha, kalau Allah kada mau kada dapat. Tapi santai pun kita kalau Allah mau dapat. La mani'a lima a'taita wala mu'tiya lima mana'ta. Maka apabila kita menghendaki sesuatu terdahulu orang, kita kada boleh sedih hati. Ujar guru sekumpul 2 perintah Allah nang ada di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pertama, hidup jangan sedih hati karena sudah ada yang matur. Yang kedua, sibukkan diri dengan ibadah. Sebahagian hagin ilmu, sebahagian hagin membaca wirid. Nang paling pertama aja sidin, jangan sedih hati. Apabila kita kada dapat, itu bukan ambat kita. Kalau takdir kita sugih aja tuh. Tinggal berusaha, berdoa, jemput rezeki kita. Tapi ketentuan tetap Allah. Kada kawa kada. Kalau takdir kada sugih sekalipun pinang mahal harganya. Pinang harganya 23.000 sekilo. Tapi seorang kada bisi. Kada berkebun. Ada tanah kosong 5 hektar tapi kada bertanam. Tanam sidin pinang 5 hektar, 5 tahun akan datang pinang berbuah lebat. Lalu dipanen dapat 5 ton sekali panen, sekali dijual harganya 3.000. Hilang 20. Bayangkan 5 ton kali 20.000, 100 juta hilang duit. Takdir kada disugi. Angka cuman
yang mahal apa? Nyiur. Tabang din pulang nyiur apa? Pinang tanam nyiur. Bebuah labat panen nyiur sekalinya nyiur pulang kada berharga. Yang mahal sawit. Tabang din pulang nyiur. Tanam din sawit. Sawit bebuah labat kada berharga pulang. Murah pulang sawit, yang mahal pinang. Tabang din pulang sawit, tanam pulang pinang bebulik, tak bulik-bulik. Pinang bebuah labat, kopi pulang yang mahal. Tabang din pulang pinang, tanam kopi. Kopi bebuah labat harganya mahal, dijual banyak duitnya, sekali bulik sidin mati. Memang. Sampai ke mati kada mau sugih. Maka kita kada boleh dengki dengan keberhasilan orang, kada boleh dengki. Dengan kesuksesan orang kita kada boleh dengki. Malu kita dengan Allah kalau kita dengki dengan keberhasilan orang lain. Kalau inya rezeki kita ada aja tuh. Rezeki itu ibarat bayangan. Kalau ngintu bayangan kita, ujar Imam Syafi'i, kemanapun kita berlari bayangan kada pernah tertinggal. Tapi kalau itu bukan bayangan kita, kemanapun kita mengejar kada pernah dapat. Boleh kapungi bayangan kawan dong. Sasahi bayangan kawan. Kalau hari panas kan ada bayangannya. Sasahi. Jajak bayangannya tuh. Ba-6 menjajak. Sekalinya berjalan hilang ngai pulang. Kenapa? Itu bukan bayangan kita. Tapi kalau bayangan kita kemanapun nya umpat. Ulun datang dari Jambi, dari Tungkal ke Jambi 2 jam setengah. Naik pulang pesawat 1 jam 5 menit. Dari Jakarta ke Balikpapan 2 jam pulang. Dari Balikpapan ke Banjarmasin 1 jam 5 menit pulang. Han, ke sini pulang nah. Bayangan ulun kan sudah tinggal. Ada terus. Asal timbul matahari bayangan ulun umpat. Kemana aja ulun tulak bayangan kada pernah tinggal. Kalau itu rezeki kita berlari dikejarnya. Tapi kalau kada rezeki kita berlari kita mengejar kada dapat. Surpi sudah membuktikan. Ulun mengisi pengajian. Sekalinya imbah maghrib sebuting, imbah isya suting. Sekalinya imbah pengajian tadi disuruh naik ke rumah panitia. Uja ulun kada, ulun masih ada sebuting lagi. Apabila naik makanan kena kada terkejar, kasihan maka tuha-tuha yang menghadang tuan-tuan guru pulang. Kada cucuk ulun talambat sudah ulun kada usah makan ulun. Mau satya kada nyaman awan panitia, ulun gin julun kada nyaman jua awan jamaah. Kayak apa aja julun sudah nang hagin ulun dinikmati aja oleh kekawanan. Hadangi guru ai setumat ja buka hasidin. Sekalinya menyasah. Ulun naik mobil, naik motor. Sekalinya menyurung pakai sangke kerisik nang hirang doh. Disurung ka ulun, ulun japai apalah isinya julun nih. Dikacak-kacak ay hendak dibuka supanuan supir. Jadi ku kacak-kacak julun bila besapit hundang galah berarti. Sekalinya beli dilidi rupanya sate rupanya. Sekalinya karena rezeki saya ku hitung satinya 4 bungkus sekalinya. Nengaran rezeki kada kawa ditulak tetap datang malah bebanyak. Cakainya ulun naik tadi sebungkus juga disuruh orang. Karena ulun tulak-tulak jadi 4 bungkus. Makanya pian jadi dijulung nasi bungkus tulak-tulak aja hula. Pak insyaallah luput bujur pian. Itu kebetulan aja. Tapi kalau kadar rezeki kita diharap gin kada dapat. Tapi kalau rezeki kita kada diharap dapat. Tapi kalau kadar rezeki kita diharap kada dapat. Ulun diundang 2. Imbah maghrib syuting, imbah isya syuting. Yang imbah isya ini orang sugih, bos material. Yang pertama ini mah undang tetangga ulun orang biasa aja, orang susah. Menuju hari, sekalinya disurungi makanan. Makan lauk sop ayam potong nang panas, awan ikan nila bersambal, nyaman banget. Cuman ulun kan ingat, imbah isya syuting lagi. Akhirnya ulun makan sedikit. Uja kawan nambah guru. Kada julun. Ulun masih ada syuting lagi, silahkan nambah. Kawan ulun berhimat bertambah. Terbalik-balik ikan nila tuh. Aku sikit jo makan.
karena dapat membayangkan nang sugih ini sop ayam kampung kayaknya. Sekali sampai ke situ imbah betahlil, imbah berdoa, sekali keluar apa? Bubur kacang. Menyesal ulun padih parut bulik. Makanya raja kini diharap kakada kamu raja kita dapat saja tuh. Makanya kita tulak undangan gak usah harap-harap. Tulak aja kita ke undangan. Orang betahlil aja. Orang berdoa beramin apa payahnya. Disurungi hidangan makanan. Kada disurunginya burikan. Dudik bila mau undang jangan tulakan, selesai. Apanya aruh ada apa-apa gitu. Mahir banget bakaring aruh. Amun kada rejeki kita dihadapi kada tamakan selalu ulun duduk di kantor aliyah. Ulun kan majar di Al-Baqiyatus Sholihat Kuala Tungkal. Beliau pernah ceramah itu pernah berulang. Iya. Waktu haul. Jadi amun kada rejeki tetap. Jadi ulun duduk di kantor aliyah tuh membibit gembung sebiji hendak makan, maka gembung sebiji itu juga nang lain karakaras. Ulun kan kada peritahan betalan nang karakaras. Ulun 13 tahun makan nasi bubur bakonyot tuh nah di antara bubur dengan lontong. Kada tahan makan lontong bisa nyangkot. Tahun 2005 hanya kau makan nasi begemat. Ulun kena kada kau makan nasi itu waktu munduk di Pekalongan sudah kena di Jawa Tengah. Jadi kada kau makan nang karakaras. Datang guru Tuha Kiai Haji Hasan Basri, datang guru kami, guru UAS pernah kesana sebelahan dengan rumah Kai Sidin. Itu guru kami sesepuh sekarang. Datang berdirian kami. Jadi duduk Sidin. Pas di kursi nang ulun duduk kita di duduknya. Sekalinya surungi banyak minum Sidin, ambil kue pas gambung nang kula pas diambil din. Memang jaku nasib dah kada kemana. Walaupun sudah diingkuti, kalau kada rejeki kita tetap kada sampai. Tinggal menyuap lagi. Imbahnya acara haul ganal. Ulun ditugaskan mencari rumah hagin tempat menginap para habaib dan kiai. Tulakai mencarikan pakai mobil Innova, kami sana mobil, sini motor, kami sana motor Honda, sini motor kendaraan sepeda di sana nang betinjak tuh. Jadi tulak mencari hari tengah hari punya guru nang Tuha di belakang kita makanan hulu julun ayu ha ulun kada ada sengaja hendak makan di warung cuman tata wakalan nai cari duit ada 280.000 pikir hati cukup iba 4. Sekalinya sudah dudukan di warung, kawan ulun telepon di mana aja di pasar kesini gabung makan aja. Sekali datang bertiga ayan ulun surangan, najulun musibah nang kedua pulang. Ngini aja belum tentu cukup duitnya datang bertiga. Maka hidangannya kan nang model hanyar, iwak nang hanyar besanga, hundang galah nang besapit hanyar besanga, ayam kampung hanyar besanga, masak kandang segala macam lengkap di situ. Besusun piring betumpang-tumpang. Julun nih iwaknya menyeberang piring pulang. Seberang sana buntutnya sebelah sini kepalanya. Ini julun kada kau dikibit. Ini nih yang mau dikibit bisa 80.000. Ulun berdoa ay mudahan julun kada kepingin nang ada nih. Sekalinya kada lo cap jauh kesenangin nang nyeberang piring. Nah julun 80.000. Tinggal 200 lagi duit. Rokoknya pulang undang nang besapit tadi. Nah 100.000 tinggal 100. Ambilnya yang kampung aja kulingis nih. Paksa meimbangi ulun memakan gulai jingkol. Kami sana jingkol, di sini jaring. Kenapa aja kawan makan jingkol? Julun ndaklah nyaman gini. Padahal bukan nyaman, memikirkan duit nih loko kada cukup begitu. Sekalinya kada lawas datangan pulang ba-4 ada sikong anggota dewan. Julun gabung sini panjang akan meja nih. Terlanjur basah biar benyalam sekalian. masih juga ada cukup duitnya. Dah makanan 11 orang tuh kalau bayar mau 700.000-an. Sudah habis makan ku suruh kasirnya. Jaku hitung akan nih berapa. Puja anggota dewan jangan guru aja. Jaku kada hitung. Jangan jakainya bisa membayari. Jaku marah aku membayari.
Ujian anggota Dewan bilang dengan pelayannya, jangan mau aja. Dalam hatiku siapa yang bungol bayar ini. Jelas dia duit kada cukup. Awak gaya cuman 3 kali 3 sama dengan 9. Kaya tidak kaya, yang penting penampilan. Keluar dari situ menyesal lon. Cak tahu dibayarkan orang siapa yang bungol makan jengkol itu. Aku bedulu menghantam iwak tuh, cuma kada tahu. Nengaran rajeki kada pernah tapa huruf, maka hidup jangan bedengki-dengkian. Yang manang bersyukur, jalankan amanah. Nang belum manang kada apa-apa. Kan semua menang kita. Kenapa sampian menang? Karena aku kalah. Coba tarem aku kada kalah, can manang. Berarti kan menang itu kerjasama kok. Berarti sehebat apapun kita tak terlepas kerja sama orang lain. Maka hidup jangan berdengki-dengkian, hidup bersama, rukun bersama. Nang ketiga, penyakit hati nang berbahaya, wal hirsu ay alat dunia, terlalu tamak dengan dunia. Makanya Tuan Syekh Muhammad Saman yang kita hauli ini, sidin bercakap dengan orang tuanya, Allah tidak suka dengan orang yang bersuka-suka dengan dunia, tapi Allah suka dengan orang yang bersuka-suka untuk akhirat. Maka itu dunia jangan terlalu dikejar. Dapat alhamdulillah, kada dapat kada masalah. Jadi orang sugih alhamdulillah, kawan nyumbang. Jadi orang kada sugih kada masalah, minta sumbangan. Apa payahnya? Sugih sumbang, kada sugih minta sumbangan. Lagian kalau ulun guru disuruh jadi orang sugih kada mau, terus serang aja kada kepingin jadi orang sugih. Kan amun seorang sugih apa naik. Lagian orang sugih kada sugih sama aja, yang penting hidup bersyukur. Dunia ini kan menipu. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Tidak adalah kehidupan dunia kecuali kesenangan yang menipu daya. Kita ini kan lagi anom gagah. Ulun ini lagi anom kayak Samsul Bahri. Sekali tuha kayak Datuh Maringgi. Tuh ibu-ibu nang di belakang tuh. Semalam bunga-bunga kayak ayu tinting bungasnya. Sudah tuha ada kayak mak lampir. Lah kan dunia menipu. Tidak selamanya. Mun imbah kawin, imbah nikah, alhamdulillah mesranya bukan main. Kemana nang laki ke situ nang bini, kemana nang bini ke situ nang laki. Sampai bercakap, dek, aku tak bisa hidup tanpamu walau sedetik. Walanya, imbah nikah, berjalan ke rumah mintuha, terpelisit betis bini, lekas menjamba, terputus-putus tali capal, hati-hati sayang. Tarai anak 3, cucu 4, tahan tak nang bini, kemana manak mata? Dia pulang. Amun kamar harum semerbak, nang laki bau parfum Casablanca, nang bini bau parfum sedap malam. Indahnya minta ampun. Sampai terpelisit bercakap, dek katanya, dunia seakan-akan milik kita berdua. Itu kan cakap yang meleset. Kalau dunia milik dia berdua, kita hendak diendak di mana? Nyaman banget sih Din. Tarai kalau kamar berubah bau, nang bini berbau kancur, nang laki bau minyak kapak. Kenapa? Nang laki minyak kepala, nang bini sakit parut. Masihlah lagi baiti jannati potai. Menipu kalau menipu. Amun lagi mbah kawin mesra bercakap, tapi amun sudah beranak 6, cucu 3, lain cakapnya. Berarti dunia menipu. Makan waktu lapar nyaman, kebanyakan makan sakit parut, behira. Coba tarai kalau di surga, nikmat abadi. Dunia ini buat sangsara. Kebanyakan makan hundang galah kolesterol, kebanyakan makan kerupuk belinju asam urat, kebanyakan makan daging tinsi, kebanyakan makan ikan laut romatik, kebanyakan makan lumbuk cabai rawit mah kambuh, kebanyakan makan di rumah kawan sarik. Taliwat karap makan di warung duit habis. Mana ada dunia? Dunia buat sangsara.
Makanya ad-dunya sijnul mukmin. Maka itu kita tidak usah mengejar dunia, mengalahkan akhirat. Ini pesan Syekh Muhammad Saman. Kalau kita mengikut pesan Sidin, dijamin barakah. Kami di sana, pengasuh pondok kami itu namanya Kiai Haji Muhammad Ali bin Syekh Abdul Wahab Syekh bin Syekh Datuk Ismail Negara. Itu makamnya di Negara Datuk Ismail bin Tahir kah? Nah itu Datuk Sidin sepupu sekali dengan Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Bakhit Berabai. Abah Sidin bodoh bading. Itu cakap Sidin loh. Sudah banyak yang membuktikan apabila ikut apa nasihat Sidin beruntung. Ulun bulik dari Pekalongan tahun 95. Waktu itu ulun kada bisa baca kitab. Dipanggil Sidin ke rumah. Ujar Sidin, gini ajar di pondok pesantren Al-Baqiyatus Sholihat. Waktu itu muridnya 34 orang. Laki-laki, perempuan belum ada. Tahun 95. Demini 2000 lebih. Sudah 24 kali melepaskan. Di sana 7 tahun. Ulun mengikut saja. Cuman ulun berbilang, ulun kada bisa membaca kitab ganal. Ujar Sidin, ayuha kitab kada ganal, bisa aja tuh. Ulun menurut cakap Sidin, alhamdulillah. Maka ulun pertama masuk di kelas 1 sanawiyah, mengajari kitab jurumiyah. Sebab ulun membaca patang tuh kada ulun tarangakan kada. Kenapa? Ulun kada paham. Napa nang ditarangakan? Sekalinya hari Selasa kena gerhana matahari pulang. Sekalinya hari Rabu ada kunjungan hendak melihat kemampuan santri nang 34 tadi membaca kitab. Sekalinya ditampilkan nang paling halus. Paling halus orangnya di kelas 2 sanawiyahnya. Halus saja orangnya nang dibaca kitab I'anatul Talibin jilid 2. Maka orang nang datang tuh memilih seorang, bukan awak milih. Sekalinya ulun disuruh ayah mendampingi, kami sana ayah nyebut. Sekalinya mendampingi menceracat membaca kitab tuh. Ulun itihi beberis ka julun, sekalinya begundul berterjemah kada oma julun nang ini nang dilajari. Ini sama dengan ikan cimpakol melajari buaya bekunyong. Bingung ulun. Kayak apa ulun, tapi bingung ulun, bingung lagi nang ngetes tuh. Ujian nang ngetes ini hanya santrinya nang haloi, hebatnya begini, kayak apa gurunya nang di sampingnya. Itulah manang yang jadi guru nih tahu. Walaupun tabungol tetap manang guru pada murid. Jadi ulun alhamdulillah ikut cakap Sidin karena orang alim nih bila bercakap inya berdoa. Bila kita mengikut Sidin senang, menyenangkan Sidin itu turun barakah, yakin aja tak. Alhamdulillah kawa ulun membaca kitab maajar sampai 3 aliyah kawa aja. Maajar hadis tauhid kawa aja. Berkah ngikut cakap orang nang warasatul anbiya tadi. Itu tanda-tanda ulama warasatul anbiya. Sekalinya datang pulang Sidin betongkat ke pondok. Ujar Sidin, ikam berjualan aja guru ay. Berjualan hagin santri. Santri itu kan kalau sarapan keluaran. Kada baik dilihat orang, situ aja berjualan suruh dang sanak. Bebuahan, beulah kue, bulah wadai. Guru menjual. Tulakai ulun ke pasar cari pemilik kakak bulah kue. Sekalinya pepagian abang ipar ulun tuh datang pakai sepeda bertinjak membawa kue pakai kardus supermi itu. Hayan ulun nang dijual tadi kue gambong lah. Sekalinya kue cangkudok. Cangkudok itu pisang nang hendak buruk ditumbuk. Benang sanak awan limping. Sepupu sekali awan mang apam pisang. Itu nang ditumbuk anda kita pong diguring karinjing tuh. Nah, kayak goreng pisang doh, tapi betapong, betumbuk, itu namanya cangkudok. Mai julun nang ini dijual, orang gagah berjual cangkudok. Ini kan pisang buruk nih, cakanya berjual gambong kan berkelas. Kue paling jagau ialah kue gambong. Kue gambong tuh dia pakai orang aja tetap gambong. Dia jajak orang remik jadi limping tetap gambong. Dicacap orang ke banyu rakai tetap gambong. Sekali gambong tetap gambong. Itulah kue paling jagau.
Tapi karena disuruh sidin berjualan, berjual bubur kacang, berjual kue, berjual nasi, alhamdulillah ulun tunggalakan duitnya. Alhamdulillah 2005 kawa berangkat haji, hasil berjual kue dan bubur. Jadi kalau ada di film Indonesia Haji Sulam naik haji berangkat sebab berjual bubur, itu sungguh menyinggung perasaan ulun. Sebenarnya bukan Haji Sulam ulun, cuman sutradara kada paham. Cakanya tahu sutradara ulun yang main jadi film doh. Caka ulun main film, ada harapan sini kawa mau undang ulun. Kenapa? Ulun sibuk syuting di Jakarta. Cuman ya kada tahu. Maasih. Maka pesan beliau nah kita ambil, kita jangan beunggah-unggah dengan dunia, selesai. Tapi bergembiralah dengan amal akhirat. Itu nang harus kita amalkan supaya kita ini menjadi orang nang selamat. Apa obat hati tadi? 5 macam. Nah, 5 menit lagi. Yang pertama obat hati itu jisidin mujalasatu sholihin. Mau duduk kumpul bersama orang-orang soleh. Majelisnya orang soleh itu ayhuduru majalisil wa'zi. Artinya selalu hadir di majelis-majelis yang mendatangkan nasihat. Uja ayah itu, uja guru kami, majelisnya orang soleh itu majlisul ilmi wa zikri. Majelis bicara ilmu dan majelis mengingat Allah. Itulah majelisnya orang-orang soleh. Maka walaupun kita belum termasuk orang soleh, tapi majelis ini termasuk majelisnya orang soleh, maka ini adalah obat hati. Yang kedua, majelisnya orang soleh itu wa ikhbaris solehin. Artinya majelis-majelis yang mencerita-ceritakan orang-orang soleh. Kita kalau menceritakan orang soleh, rahmat turun, zikrul aulia, tanzilur rahmat. Asal kita yakin nang kita haul ini betul-betul orang soleh nang disayangi Allah. Nang kedua, kita jangan ingkar. Apa cakap sidin, kita jangan ingkar. Dipanggil nama sidin, ya saman, ya saman, ya saman, ternyata musibah hilang. Itu jangan ingkar. Kenapa? Karena kita ini tidak cerdas. Kita ini jangankan ngintu, masalah teka-teki aja kada cerdas kita. Maka jangan ingkar kita. Karena wali itu banyak perkara yang menyalahi adat kebiasaan kita. Maka itu kita kada boleh ingkar. Karena kita kada cerdas. Ada guru bilang, uja guru ulun nih beisi hayam 10. Yang kutanya lapas 5 berapa? Lalu orang menjawab 5 guru ai. Uja guru kada 6. Jangan ingkar kita. Karena kita kada cerdas. Jangan disalahkan. Kenapa? Karena kita kada cerdas. Kalau kita cerdas kada salah sidin. Kenapa? Perhatikan sidin bercakap. Sidin bercerita, uji sidin anak hayamku ada 10. Yang kutanya apabila lapas 5 berapa? Betul lah 6. Sidin kada bertakun hayam kada. Sidin bercerita hayamku uji sidin 10. Yang kutanya bukan hayam. Lapas 5 berapa? Ya 6. Lapas 6 berapa? Ya 7. Lapas 7 berapa? 8. Lapas 8 9. Lapas 9 10. Awaknya ungol. Maka jangan nyalahkan wali. Bila nyalahkan wali ketulahan kita. Bisa stres, jauhkan bala. Kita kada cerdas. Kayak Najib bercerita. Ada gurunya datang. Sidin bangun pesantren. Tuan guru, tolong nah doakan kami ini supaya bangunan pesantren ini lakas siap. Uja kiai berdoa, ya Allah ya Tuhanku, mudah-mudahan bangunan pesantren santriku ini kada pernah siap-siap. Terbalik dah tuh. Orang hendak lakas siap, kenapa didoakan kada siap-siap? Tanya santrinya, kenapa kiai? Karena kata beliau, kalau kudoakan mudahan bangunanmu siap, berarti tahun dudi kau kada bangun lagi selesai dia bangun pesantren. Berarti muridmu kada bertambah. Tapi kalau kada pernah selesai, berarti kada pernah macet pondok nih, meningkat. Maka kami di Al-Baqiyatus Shalihat pun bangunan kada pernah selesai. Kenapa? Anak bertambah. Bujur sidin. Sepintas lalu kan salah. Makanya wali inilah bergaya gini bisa jadi obat. Ada kisah wali Habib Soleh namanya.
itu terkenal wali. Jadi ada orang hendak berobat membawa abahnya ini karena penyakit stroke tahunan sudah. Ada wagas datang ke situ membawa duit sekopor. Oh ya anaknya Habib, tolong doakan abahku nih supaya sembuh dari stroke-nya. Apabila sembuh nih duit sekopor nih hagin pian. Oh ya Habib Saleh, coba bukaan apa isinya. Soalnya dibuka duit sepenuh kupur. Ada kalau dihitung lagi duitnya kebanyakan. Kenapa? Duitnya gede hitung. Kisahnya aja. Sekalinya ujah Habib Saleh tumpuk duit tuh di situ. Panggil santri, tumpuk santri. Sudah ditumpuk, ujah Habib Saleh ambil korek api ambil. Bawa ke siap. Ujah santri untuk apa, Bib? Ujah Sidin bakar duitnya. Begitu ambil korek api, tup hendak membakar, melacong nang lumpuh nih. Langsung meragap, Habib tolong jangan dibakar duitku Bib, ngalih mengumpulkan. Ayo Haji Habib kada jadi membakar masuk anak koper pulang jin habulikan ikan wagas dah. Begaya juga takajut ini dibakar langsung ampih lumpuh. Mereka itu guru aku kena adan ini itu lumpuh kai lawas dah lumpuh aku kajut mati langsung jebakan aja. Makanya gawi wali kada boleh ingkar, kita kada boleh meniru. Yakinlah nang kita hauli ini, mudah-mudahan kita mendatangkan keberkahan, selamat dunia dan akhirat. Kada pulang dari tempat ini kecuali dosa diampuni Allah, berganti dengan rahmatnya. Amin Allahumma. Adapun obat hati yang kedua, yang ketiga, yang keempat, yang kelima, nanti kapan-kapan insyaallah akan sambung pada episode berikutnya. Saya kira itu ini yang dapat saya sampaikan. Saya kurang sihat karena jadi batukan. Ada kau bancap ceramah lambat, jadi lambat tak ulih. Minta maaf. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.